hodai koi thake, tinta things bisi danger point ekta te ase. Itu tu ki ase koile to, lust of the eyes, lust of the flesh, and greed of life. Itu tinta tu na, ami khan laga Christian laga jivan te downfall te ani bole laga dangor rasta tinta ase. Suku pra pap kura, mangso ka mosong pra kuribole mon ja laga ekta icha kura, aro khali nijor karne lobole mon ja na, itu tinta to Christian laga life te bishi dangerous ase dei. Itu ase. Itu nimite manu murai dia la kotha to saribi. Manu bi murai dibe laga bi ami khan ago itu himmat nai. Aro kun dina koribo? Ami jana tak to yate aha manu khan to, ami manu murabole laga mon to, iman mon tak thaka nai naki? Hoile bi, Isor pra yate warning kuri thaka to, greed, lalchi kuri thaka manu khan kobo, sob to tai lobole mon ja laga manu khan to, itu khan to danger te ase dei. Aji ami khan dhon dolot bishi na thakibo pare, toka paisa bishi na thakibo pare, hoile bi apni bi kiba ekta te bishi dhon ase naki? Hutani te bishi dhon ase naki? Nohoile koile to apni gusa te bishi dhon hoi jai ase naki? Alag alag de. Apni kuntu laga area te Isor laga icha nohoa laga jaga te dhon hoi ase. Tate apni bhutani hoi. Tate ami bhutani hoi jai de. Itu ase, itu nimite kuntu laga area te ami to thik ase koi apni ke bhabna kore. Kuntu laga jaga te ami to thik ase koi na ami khan tate bhabna kuri ase. Isor pra koa to hoile mane, itu busy laga chenda koa to hoile mane, enter the narrow gate. Chutu laga rasta te jabi, humble kuribi, apni he sutu kuribi, koa laga ase. Amen. Camel pra itu laga busy laga chenda te jabole laga to itu kotha he nohoi to. Hoile Isor pra koa laga example to ki karne koi ase koile to, apni to chutu hobi ho. So itu laga busy laga, itu laga chenda te jabole laga to ki hobo lage koile to, itu camel to age chutu hobo lage to. Itu nimite Jesus iman Isor laga bacha bi kiman humble kurise, tai kiman chutu kurise. Itu nishina ami khan ke prithibi te humble kuribi, chutu kuribi, tini hoise koile to sorgo laga rajyo te apni karne ase. Amen.